Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Пятница, и в эфире вновь Капитал Шоу «Поле чудес». И студия «Позитив» представляют. Илья Олейников И Юрий Стоянов. «Городок». Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн беҙ һеҙгә Мәжит Ғафури исемендәге Хеҙмәт Ҡыҙыл Байраҡ орденлы Башҡорт академия драма театрының Хәйерле кис, дуҫтар! Бөгөн беҙ һеҙҙе алыҫ 90-нсы йылдарҙан ҡайнар сәләмләйбеҙ. Хәтерегеҙҙәме? Һеҙҙең осҡон сәсеп торған елле 90-нсы йылдарығыҙ. 90-нсы йылдар улар тарихтың бер өлөшө генә түгел, ә үҙе бер дәүер. Һәм ул мәңгегә һәр беребеҙҙең күңелендә үҙ урынын алған. Әйҙәгеҙ, иҫкә төшөрәйек. Кассеталар, Магнитофондар, видиктар, полароидтар, пейджерҙар, фишкалар, юпи һыуҙары, лавис һағыҙҙары, звездочка бальзамдары, хәҙерге һеҙҙең сидишкалар, флешкалар, айфондар, андроидтар, хатта әйтергә тел әйләнмәй. Барыбер етмәй инде 90-нсы йылдарға. Шул дәүерҙең шаһиттары булыуыбыҙ менән беҙ бәхетле. Бөгөнгө кисәлә беҙ шул дәүерҙә эстрадабыҙҙы дер һелкеткән легендар йырсылар менән осрашты. Уларҙың популяр хиттарына сорналып, хәтирәләргә бирелеп, 90-нсы йылдарға 2 сәғәткә булһа ла әйләнеп ҡайтарбыҙ. Сыңрай, сыңрай, осап килә дә, сыңрау тырнаҡай, Уралымдан сәләм тине, сыңрау тырнаҡай. Уралҡайым, Уралҡайым, минең тыуған Уралҡайым. Уралҡайым, Уралҡайым, минең тыуған Уралҡайым. Иҫән һау тей, Урал тау тей, сыңрау торнаҡай. Иҫән һау тей, Урал тау тей, сыңрау торнаҡай. Юҡ афат, юҡ афат, сыңрау торнаҡай. Игәйрә Салауат, сыңрау торнаҡай. Уралҡайым, Уралҡайым, минең тыуған Уралҡайым. Уралҡайым, Уралҡайым, минең тыуған Уралҡайым. Тиркәйҙәр, уйнар ҡурайҡай. Тиркәйҙәр, уйнар ҡурайҡай. Сыңрай, сыңрай. Осоп килә. Караван-һарай. Эй, туған яҡ, туған яҡта дуҫ туғандар торған яҡ, һандуғастар һайрауына милли моңға тулған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡта дуҫ туғандар торған яҡ, Һандуғастар һайрауына милли моңға тулған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, ил ҡайғыһын күргән яҡ, гөл сәскәле болондар, хуш еҫтәргә тулған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, ил ҡайғыһын күргән яҡ, гөл сәскәле болондар, хуш еҫтәргә тулған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, шаулап иген үҫкән яҡ, изге ерен матурлығын һаҡлап ҡалған туған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, шаулап иген үҫкән яҡ, изге ерен матурлығын һаҡлап ҡалған туған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, ил ҡайғыһын күргән яҡ, гөл сәскәле болондар, хуш еҫтәргә тулған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, ил ҡайғыһын күргән яҡ, гөл сәскәле болондар, хуш еҫтәргә тулған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡта нәфислеккә тулған яҡ, ата-әсәм телдәрендә ер яңғырап торған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡта нәфислеккә тулған яҡ, ата-әсәм телдәрендә ер яңғырап торған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, ил ҡайғыһын күргән яҡ, гөл сәскәле болондар, хуш еҫтәргә тулған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, ил ҡайғыһын күргән яҡ, гөл сәскәле болондар, хуш еҫтәргә тулған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, ил ҡайғыһын күргән яҡ, гөл сәскәле болондар, хуш еҫтәргә тулған яҡ. Эй, туған яҡ, туған яҡ, ил ҡайғыһын күргән яҡ, гөл сәскәле болондар, хуш еҫтәргә тулған яҡ. Караван һарай төркөмө. Заманалар еңел. Эйе, оҙон сираттар, әйберҙәр етмәй, талонға ашайбыҙ. Машиналар, телевизорҙар, балаҫтар алыр өсөн йылдар буйы сиратта торабыҙ. Магазин кәштәләре буш. Ә ләкин беҙ бер нәмәнән дә ҡурҡмайбыҙ. Сөнки эштән ҡайтыуға телевизор аша ғына беҙҙе дауалайҙар. Кашпировский менән Чумак һәр ғаиләнең үҙ табибына әйләнде. Дауаханалар онотолдо. Эйе шул. Беҙгә барлыҡ ауырлыҡтарҙы тиҙ генә уларҙан ҡотолорға массовый гипноз ярҙам итә ине. Санта-Барбара. Экранда ғына түгел, ҡайһы бер ғаиләләрҙең үҙҙәрендә Санта-Барбара башланды. Эйе. Ә ниндәй матур исемдәр барлыҡҡа килде? Луис Альберто, Мария Лопес, Марианна, Изаура, Хуан Карлос, Элен, Наталья Эррера, Рут, Ракел, Тоня Лунатик. О, күптәр улар, күптәр. Беҙгә үҙебеҙҙең тормошобоҙ ҡыҙыҡ түгел. Беҙ сериалдағы геройҙар менән бергә улар кеүек үк шундай бай, затлы йорттарҙа йәшәйбеҙ. Кейенәбеҙ, татлы ризыҡтар ашайбыҙ. Яратабыҙ, хыянат итәбеҙ, йәнә ғашиҡ булабыҙ. Сериал геройҙары менән бергә илайбыҙ, шатланабыҙ. Һәм уларҙың фотоһүрәттәре төшөрөлгән плакаттарға ҡарап табынабыҙ, хыялланабыҙ. Әсәй, мин ҡайтырмын. Ҡалҡан менән, бәлки ҡалҡанда. Бик булмаһа, көт һин сәләмем. Яҙғы кистә ҡоштар ҡайтҡанда. Булыр хәлдәр, әгәр була ҡалһа. Барыһы ла Алла ҡулында. Аяҡ туҡтатырһың әбейҙәргә. Гонаһтарым булһа, юйырға. Һине көтөп, көтөп еткерҙем бит. Көтә-көтә, бәлки яҙ етер. Көтә-көтә, бәлки йылдар үтер. Үтенәм мин, көтәм барыбер. Хоҙай биргән миңә был һөйөүҙе. Гонаһтарым өсөн яза тип, яңғыҙлыҡтан да бит. Ауырыраҡ икән яратылмай йәшәү, яратып. Яратып. Ямғыр илап яуа тәҙрәләрҙә. Унан ярҙам һорап нишләйһең? Барҙы ла бар, бер ни кәрәк түгел. Тик һин генә миңә етмәйһең. Алдарыңа әллә теҙләнәйемме? Юлдарыңа гөлдәр һибәйемме? төшләр күрермен, Йокла минем йолдызым. Зәңгел тәнеңә мине һалам, Һәм моң сығарып һине тәү Йолдоҙҙар балҡып ҡара һауала, Йоҡларға бирмәй минең ҡыҙыма. Йоҡла минең бәбәйем, Тыныс йоҡо теләйем, Изге төштәр күрермен, Йоҡла минең йолдоҙом, Йоҡла минең бәбәйем, Тыныс йоҡо теләйем, Изге төштәр күрермен, Йоҡла минең йолдоҙом. Ҡояш һибер үҙ нурҙарын, Беҙ ҡыуанырбыҙ бергә иртәнге көнгә. Ҡоштар осор зәңгәр күккә. Ә хәҙер һин, ҡыҙым, йоҡла. Йоҡла минең бәбәйем, Тыныс йоҡо теләйем, Изге төштәр күрермен, Йоҡла минең йолдоҙом. Юҡ, бирешмәйбеҙ беҙ. Киләсәккә өмөт, яҡты хыялдар, пландар ҡороп, юҡты бар итеп йәшәйбеҙ. Ә иң матур сағыу кейемдәрҙе беҙ кейәбеҙ. Джинсылар, Күн курткалар, леггинсылар, биҙәкле юбкалар, киң матур ҡайыштар. Ә баштағы прическалар начос менән ҡатырып, ҡабартып ҡуябыҙ ҙа, бер аҙнаға онотаһың. Ә химка һуң? Химкалар һине 3 айға бөҙрә сәсле итә. Ә ҡолаҡтарҙа ауыр ҡашлы алҡалар, муйындарҙа эт сиптәрен хәтерләткән ауыр тимер биҙәүестәр. Ә ҡулдарҙа ни тиклем беләҙектәр күберәк булһа, шул тиклем матурыраҡ. Ә макияжға килгәндә, күҙҙәрҙе аҫтан да өҫтән дә ҡап-ҡара итеп, зәңгәр күк төҫлө тендар менән тас төлкө күҙҙәре итеп буяп ҡуябыҙ. Керфектәрҙе төкөрөкләп туш менән ҡат-ҡат ҡатырып буяйбыҙ. Ә һеҙҙең ирендәрегеҙ һуң? Ирендәрегеҙ ниндәй генә төҫкә буялмай. Асыҡ алһыу төҫтән алып баклажан төҫөнә тиклем. Ә инде уларҙың перламутр төҫөндә булыуы мотлаҡ. Эйе. Ҡатын-ҡыҙҙың көндәлек сумкаһына нимә генә һыймай. Мәҫәлән, ул сумкаға бер блокнот менән косметичканан башҡа бер буханка икмәк, 10 йомортҡа, 1 литр һөт, шунда уҡ кефирға ла урын табыла ине һәм хатта бер нисә килограмм сосиска һыя. Ә егеттәр һуң? Беҙҙең егеттәр. Беҙҙең егеттәр көслөрәк, рухлыраҡ, дәртлерәк һәм егәрлерәк. Улар хатта бер төн эсендә джинсы салбар, джинсы курткаларын хлоркаға һалып, ҡайнатып, төрлө һүрәтле, зауыҡлы итеп кейә беләләр. Эйе шул. Һеҙҙең егеттәрегеҙ сәстәре бит ғөмүмән юҡ. Ҡырап бөткәнһегеҙ. Ә беҙҙең егеттәрҙең сәстәре оҙон. Моданан артта ҡалмайым тип улар нимә генә эшләмәйҙәр. Косухи. Косухи. Осло башлы итектәр. Ой, үҙҙәре генә ни тора. Ваҡиғаҡҡа оҡшашһың, утҡа тулышҡан тәнең. Кем генә татыр туймайса был һуттың бөтә тәмен. Үҙең дә түҙмәһәң көтәһең шул берәү һөйөклөңдө. Яҙһын һиңә аңлар егет шул мәлдең бөйөклөгөн. Тығылып түҙәһең, һағынып иҫләсәң шул таңыңды. Һеҙҙе ҡылған моңло гөрләшкән ҙур табынды. Ниндәй булыр көткән мәлем, оло хис әллә ҡарғыш? Ҡорбанлығым йыртҡыстай һағылмаһын һағыш. Ярлы һуҡмаҡтан атлығып, Болотлар йөҙә зәңгәр күктә. Эх, шуларҙы тотоп алаһы. Йәш ғүмерҙәр бик тиҙ үтәләр шул, йәш көйөнсә килә ҡалаһы. Аҡ болоттар йөҙә зәңгәр күктә. Эх, шуларҙы тотоп алаһы. Йәш ғүмерҙәр бик тиҙ үтәләр. Йәш көйөнсә килә ҡалаһы. Йәшлек йылдар бик тиҙ үтәләр шул, хәтирәләр генә ҡалдырып. Ағарталар сикә сәскәйҙәрен, маңлайҙарҙа һырҙар ҡалдырып. Аҡ болоттар йөҙә зәңгәр күктә. Эх, шуларҙы тотоп алаһы. Йәш ғүмерҙәр бик тиҙ үтәләр. Йәш көйөнсә килә ҡалаһы. Көтөп тормай беҙҙең бер ҙә ваҡыт, әллә ҡайҙа шулай ашыға. Ҡыуып тота алмай йәш ғүмерҙе, йәйәүле лә хатта атлыға. Аҡ болоттар йөҙә зәңгәр күктә. Эх, шуларҙы тотоп алаһы. Йәш ғүмерҙәр бик тиҙ үтәләр. Йәш көйөнсә килә ҡалаһы. Йәш ғүмерҙәр бик тиҙ үтәләр. Йәш көйөнсә килә ҡалаһы. Гел йәш булайыҡ. Уйнарға ине гармунда, моңдарын оясҡытып, шишмәләр Йоҡлаған саҡта ҡоштарҙың моңон отоп, ҡоштарҙың моңон отоп. Өлгөрмәнем, өлгөрмәнем, булманы айланғанса. Тормош үҙемде уйната, ҡаңғырап аунағанса. Өлгөрмәнем, өлгөрмәнем, булманы айланғанса. Тормош үҙемде уйната, ҡаңғырап аунағанса. Сиртергә ине ҡылдарҙы бармаҡтар ҡанағанса, үрләргә ине үрҙәрҙе хәлһерәп ҡолағанса, хәлһерәп ҡолағанса. Өлгөрмәнем, өлгөрмәнем, булманы айланғанса. Тормош үҙемде уйната, ҡаңғырап аунағанса. Өлгөрмәнем, өлгөрмәнем, булманы айланғанса. Тормош үҙемде уйната, ҡаңғырап аунағанса. Затлы кәстүмдәрен кейеп, сәсен ҡабат-ҡабат тарап, кәртешкәгә төшә берәү, объективҡа етди ҡарап. Белмәй әҙәм, бер осраҡҡа ошо фото ҡалыр ярап, ҡәбер таштарынан торор, был донъяға етди ҡарап. Өлгөрмәнем, өлгөрмәнем, булманы айланғанса. Тормош үҙемде уйната, ҡаңғырап аунағанса. Өлгөрмәнем, өлгөрмәнем, булманы айланғанса. Тормош үҙемде уйната, ҡаңғырап аунағанса. Уйнарға ине гармунда моңдарын аяҙ ҡата. Һеҙҙе күреүебеҙгә ихлас шатбыҙ. Сәхнәгә Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министры Әминә Ивни ҡыҙы Шафиҡованы саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Йәш көйөнсә килә ҡалаһы. Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар, хөрмәтле ҡунаҡтар. Бына бөгөн бында килә ятҡанда урамда Азат Йыһаншиндың йырын тыңлап, иҫке генә торған Волга, Семеркаға ҡарап, матур-матур дискотекаға ҡарап, һағынып 90-нсы йылдарҙы иҫкә алдым. Сегодняшний концерт – это уникальное явление, это привет из 90-х, такой светлый, яркий, очень патриотичный. В 90-е годы, когда в стране все поменялось, когда рушились ценности, нужны были новые герои. Наряду с теми, кого мы очень любили и любим до сих пор, это замечательные Гали Хамзин, Фарида Кудашева, Радик Гареев, Флюра Кельдиярова и многие-многие-многие другие наши звезды, Фидан Гафаров, Нурия Ирсаева. Мы их любили и любим, но была та молодежь, которой нужно было что-то новое. Наверное, не случайно появились те группы, которые сегодня выходят на сцену. Именно благодаря им молодежь 90-х пошла по правильному пути, пошла по пути патриотизма, по пути любви к своим близким, родным, к своим корням, по пути любви к своей родине, к своей республике. Они не дали этой молодежи свернуть с пути истинного. К сожалению, не все герои дожили до сегодняшнего дня. Мы сегодня, наверное, каждый, сидя в зале, вспоминает их по-своему. Это и Газинур Биктимиров, это и Марс Латыпов, это и Дим Кулахметов, Рустам Абдеев, ну и многие. Я думаю, мы их всех сегодня тоже должны вспомнить. И я хочу сейчас от имени руководства Республики Башкортостан вручить памятные медали к столетию нашей республики, потому что это действительно великая история нашей республики. Руководителям, основателям тех групп, которые сегодня выходят на сцену. Асҡаров Юлай Хайрулла улы, Рух төркөмө. Юлдашбаев Нәжип Рәмил улы, Ҡышҡы Йәйғор рок төркөмө. Яғафаров Марат Абдрахман улы, Сая төркөмө. Ғафаров Алмаз Айрат улы, Ант төркөмө етәксеһе. Иҙелбаев Урал Мирас улы, Аҡ Йондоҙ төркөмө. Ғәббәсов Альберт Марат улы, Дәрвиш Хан. Ҡотлайбыҙ, егеттәр. Миҙалыңды ал. Яруллин Вилдан Халидар улы, Караван-Һарай төркөмө. Бына улар 90-нсы йылдарҙың кумирҙары. Спасибо огромное идейным вдохновителям, спасибо Вильдан Халидаровичу за то, что собрал всех и нас порадовал. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Таптым тыуған илемдә, иң матур көлө турнай теле. йырлайыҡ бергә. Иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына. Айҙағыҙ, дуҫтар, йырлайыҡ бергә. Иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына. Сәхнәлә Алина Гатауллина. Ағиҙелдең буйы йәмле гөл сәскәле далаһы, шул Иҙелдең ярҙарында матур Өфө ҡалаһы. Эй, Өфө ҡалаһы, йәмле Иҙел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың уйымда. Эй, Өфө ҡалаһы, йәмле Иҙел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың уйымда. Өфө урамдары асфальт бейек яңы йорттары, ҡара төндө көндөҙ итә балҡып янған уттары. Эй, Өфө ҡалаһы, йәмле Иҙел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың уйымда. Эй, Өфө ҡалаһы, йәмле Иҙел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың уйымда. Өфө баҡсалары матур гөл сәскәгә күмелгән, йәйге көндә бер күрһәң дә мәңге китмәй күңелдән. Эй, Өфө ҡалаһы, йәмле Иҙел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың уйымда. Эй, Өфө ҡалаһы, йәмле Иҙел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың уйымда. Бергә! Эй, Өфө ҡалаһы, йәмле Иҙел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың уйымда. Эй, Өфө ҡалаһы, йәмле Иҙел буйында, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һин булырһың уйымда. Ана шулай, бергә! Ант төркөмө. 1991 йылда барлыҡҡа килеп, халыҡ араһында киң танылыу яулаусы төрлө конкурстар, фестивалдәр лауреаты Ант төркөмө. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Алмаз Ғафаров, Рәмил Ихсанов һәм Алина Ғатауллина. Әсирек быуат элек Аманат эстрада төркөмө булып, йылда үткәрелгән Аманат дуҫтарын йыя йыр фестивален ойоштороп, Башҡортостан йырсыларының аудиокассеталарын яҙҙырып, тиражлаған беренсе студияны булдырған егеттәр. Шулай уҡ быуат элек Ошо йырҙар яңғыраған саҡта бында бер кем дә ултырмай ине. Иҫләйһегеҙме? Шуны иҫләгән кешеләр бармы бында? Ант төркөмө, рәхмәт ҙур итеп, егеттәр. Рәхмәт. Ҡыҙҙар, бер генә үҙем халҡым тип әйтәм, башҡорттарым. Беҙ ысынлап та үҙебеҙҙең антыма бер ҡасан да нисек тә зыян килтермәнек, үҙебеҙҙең халыҡ өсөн эшләнек һәм эшләйәсәкбеҙ. Һеҙгә бында булыуығыҙға ҙур рәхмәт, рәхмәт. Афарин! Бында әйләнеп ҡайтыуың менән, Венер. Бая ғына экранда йөрөп ята инең 90-нсы йылдарҙа. Ҙур рәхмәт. Эх, ҡыҙҙар, ул саҡтарҙы бөгөнгө менән сағыштырып буламы ни инде? Заман башҡа, заң башҡа, Венер. Һәр замандың үҙ матурлығы бар. Теге беҙ йәш саҡта Ҡыҙҙар матурыраҡ ине тигәнме? Шулай әйткән. Шулай тигәнме? Сәй ҙә сығышлыраҡ ине. Һарыҡтар ауыҙҙарына сайысмаһам тауыштары сыға ине тигән һымаҡ заманға һылтанып тормай инде. Юҡ, ул ысынлап та шулай бит, ҡыҙҙар. Бына ул замандарҙа йәштәр ҙә, йырҙар ҙа хислерәк кеүек ине. Бына мәҫәлән, Ҡышҡы йәйғырҙың Онота алмам һине ғүмергә тигән йыры сыҡҡас иҫләйһегеҙме? Иҫләйбеҙ. Уның ул йырҙың әллә булған, әллә булмаған тарихын телдән телгә һөйләп, шуны уйлап, Нәжипте йәлләп, илай-илай тыңлай торғайнылар. Илай-илай тыңлай торғайныҡ бөтәбеҙ ҙә. Ә хәҙер Нәжип эшҡыуар. Ейәнсура районында үҙенең кафеһы бар, Аманат исемле. Һәм барлыҡ артистар беҙ гастролгә үтеп барған һайын унда инеп, тәмле аштарын ашап, башҡортса ҡымыҙҙар эсеп, йырҙар тыңлап киләһе үҙебеҙҙең юлдарыбыҙға юлланабыҙ. Унда һәр ваҡыт башҡортса йырҙар яңғырай, сөнки Нәжип һәр ваҡыт үҙ һөнәренә, үҙ һәләтенә тоғро булып ҡала. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар, Ҡыш юлы проектының спонсорҙары. Ейәнсурала 2 йыл рәттән Аманат дуҫтарын я фестивален тергеҙеп үткәреүсе Ҡышҡы йәйғор төркөмө егеттәре. Алҡышлайбыҙ! Ҡаршы алығыҙ! Онота алмам инде күҙҙәреңде, онот тейеп әйткән һүҙҙәреңде. Онота алмам инде керфегеңде, хушлашҡанда тамған йәштәреңде. Онота алмам һине ғүмергә, хыянат итмәм беҙҙең һөйөүгә. Онота алмам һине ғүмергә, тура килер миңә түҙергә. Онота алмам инде сәстәреңде, йәштәр аша күҙең һирпеүеңде. Һау бул инде һине мәңгегә тейеп, һағыш тулы зәңгәр күҙҙәреңде. Онота алмам һине ғүмергә, хыянат итмәм беҙҙең һөйөүгә. Онота алмам һине Ғүмергә. Тура килер миңә түҙергә. Оноталмам һине ғүмергә. Хыянат итмәм беҙҙең һөйөүгә. Оноталмам һине ғүмергә. Тура килер миңә түҙергә. Рәхмәт, рәхмәт. Хәҙер икенсе йыр. Йырламай торайым икән. Һинең хатын. Рамил Гарипов. Һинең хатың башта көлдөм, көлдөм үҙ үҙемдән. Шундай ҡырыҫ, шундай дөрөҫ һүҙҙән һығылып төшөр хатта имәндәр. Шундай ҡырыҫ, шундай дөрөҫ һүҙҙән һығылып төшөр хатта имәндәр. Һинең хатың башта көлдөм, аҙаҡ үкһеп килде илайһым. Һин тик мин үлергә әҙер, ә һин юҡ үлемдән һаҡла, илаһым. Һин тик мин үлергә әҙер, ә һин юҡ үлемдән һаҡла, илаһым. Һинең хатың башта көлдөм, хәрефтәрҙең шундай танышы. Алып нурым, алып моңом минең. Шулай ҙа был һинең тауышың. Алып нурым, алып Алып нурым, алып моңым минең. Шулай да был һинең тауышың. Шулай да был һинең тауышың. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Нәжип Юлдашбаев. Кышкы яйғыр. 90 йылдарҙа һәр артист башҡаларға оҡшамаған үҙ башҡарыу стиле менән сәхнәгә сыға торғайны. Мәҫәлән, бына Соя төркөмөнөң йырҙарын башҡалар менән бутап буламы? Юҡ, әлбиттә, хәтерләйһегеҙҙер, шулай бит? Ә һеҙ беләһегеҙме, Марат Йәғәфәров Айрат Вәлиуллин менән булдырған төркөмөн яңынан тергеҙергә йөрөй тиҙәр. Шулаймы? Ә кемдәр менән? Әйе. Уландары Рафаэль Азамат менән. Ярай, амин, шулай булһын. Әйҙәгеҙ хәҙер, дуҫтар, сәхнәгә һеҙ көтөп алған, яратҡан Сая төркөмөн саҡырайыҡ. Ҡаршы алығыҙ. Йөрәгемдең яныуҙарын һөйләп бөтмәҫ батырлыҡтар турында. Ал шарапты теп күтәреп эсеп ебәр. Сибәр дәрдем атта йырыңды. Сибәр дәрдем аяҡта йырыңда. Сибәр дәрдем аяҡта йырыңда. Йөрәгемдең ялҡындарын һөйлә сит ил кешеләре ерҙәрен. Гармун тауыштары сыңланы һөйләгәндә. Һағындыра үткән көндәрем. Һағындыра үткән көндәрем. Һағындыра үткән көндәрем. Ой, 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 ой. Батыҫайым, йөрәгемдең ярһыуҙарын. Тормош, тормош, һин шундай ауырһың. Ал шарапты, тик шараптың тапмам тәмен. Әллә был тормоштан алыуым. Әллә был тормоштан Сая төркеме. Һәм етәксеһе Марат Йәғәфәров. 90 йылдар башында яңы ғына асылған Тамыр телерадио студияһында мин үҙемдең хеҙмәт юлымды башланым. Һәм шул йылдарҙа студияға килеп, бер оҙон сәсле бәләкәй генә бер уҡыусы ҡыҙыҡай Ишетәм шишмә тауышын, ишетәм сабый тынын тип йырлап киткәйне, беҙ уға хайран ҡалып, һоҡланып ҡалғайныҡ. Һәм инде шул ҡыҙыҡай бөгөн үҙ һөнәренә, һәләтенә тоғро ҡалып, профессиональ сәхнәлә ижад итә, хеҙмәт итә. Гөлсөм нисек итеп еңел генә йырҙарҙы еңел башҡара, шулай уҡ Ғилмияза менән Таштуғайҙы ла һуҙған талантлы актриса. Сөнки Милли йәштәр театрындағы күпселек төп ролдәр уныҡы. Шулай итеп, хөрмәтле дуҫтар, алҡышлап ҡаршы алығыҙ Башҡортостандың ат ҡаҙанған артисткаһы Гөлсөм Бикбулатова. Уйлама, мин онотманым. Беҙҙең осрашыуҙар һүҙҙәре. Үҙ-үҙемде алдау булды тинем. Моңлоу ине ул саҡ күҙҙәрең. Килдем һине ҡаршыларға, әммә һалҡын ине ҡарашың. Йөрәгеңдә миңә урын ҡалманы, мөхәббәттең шулдыр юғалғаны. Ярай булһын шулай, тик йөрәгеңдә ҡалыр ул яра. Ерҙә мәңге мөхәббәт булмай, яҙмыштарҙан уҙыр юҡ сара. Бәхет эҙләп урау юлдар үтмәм, һөйөү эҙләп мин яттарға китмәм. Сабырлыҡтың сиге алтын белән, күңелем йыйып һине көтәм. Йондоҙ булып атылырһың, хыялыңда миңә елерһең. Ҡайҙарҙалыр алыҫта һин, ышанам, әйләнеп килерһең. Ярай булһын шулай, тик йөрәгеңдә ҡалыр ул яра. Ерҙә мәңге мөхәббәт булмай, Ҙур рәхмәт, ҙур рәхмәт. Әммә ләкин ярай булһын шулай дип артҡа ташлап, яратылып, яратып ҡына йәшәйек, дуҫтар, эйе бит? Һин юғалтма мине тормошоңдан, юғалырға һиңә килмәнем. Ҡунаҡ булып ҡына йөрәгеңә, юлаусы ла булып инмәнем. Мин табылдым һиңә ғүмергә, йәндәреңә индем бөтәүләй. Үҙ-үҙеңде юғалтаһы булма, тормошоңа килдем бөтөнләй. Үҙ-үҙеңде юғалтаһы булма, тормошоңа килдем бөтөнләй. Барлыҡ булмышымда асылымды устарыңа килдем һалырға. Минең ғүмер һинең ғүмер икән, онотмасы усын ябырға. Мин табылдым һиңә ғүмергә, йәндәреңә индем бөтәүләй. Үҙ-үҙеңде юғалтаһы булма, тормошоңа килдем бөтөнләй. Үҙ-үҙеңде юғалтаһы булма, тормошоңа килдем бөтөнләй. Ғүмеребеҙ башланырға тора, төштә түгел ысынбарлыҡта. Һөйөүебеҙ ғүмер башланғысы, тыуыу тураһында танытма. Мин табылдым һиңә ғүмергә, йәндәреңә индем бөтәүләй. Үҙ-үҙеңде юғалтаһы булма, тормошоңа килдем бөтөнләй. Үҙ-үҙеңде юғалтаһы булма, тормошоңа килдем бөтөнләй. Үҙ-үҙеңде юғалтаһы булма, тормошоңа килдем бөтөнләй. Тормошоңа килдем бөтөнләй. Тормошоңа килдем бөтөнләй. Ҙур рәхмәт! Гөлсем Бикбулатова. Хәҙер сәхнәгә сығасаҡ төркөм тураһында мин шулай уҡ бик оҙаҡ һөйләй алам, сөнки был төркөм дә минең күҙ алдымда барлыҡҡа килде. Сөнки сәнғәт институтында уҡыған йылдарҙа төркөмдөң солисты, күп йырҙар авторы Азат Йыһаншин менән беҙ бер бүлмәлә йәшәп уҡыныҡ. Һәм уның күп йырҙары бына беҙ бергә йәшәгән бүлмәлә йәшәгәндә барлыҡҡа килде. Һәм улар Урал Иҙелбаев менән осрашып, бына егеттәр менән осрашып шулай бит, бергәләшеп күп йырҙар ижад иттеләр. Шулай итеп Венер күп иттереп китаптар уҡырға яратҡайны. Шунан Венерҙың теге ҡарайым да хәҙер. Венер миңә бик ҙур ярҙам итте тормошомда, сөнки мин теге урыҫ мәктәптә уҡыным, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шуға Венерҙың теге Рәми Ғарипов тора бит инде. Шунан китапты алдым да, беренсе тапҡыр үҙемдең оятыма башҡортса китап уҡыйым. Шул ваҡытта Рәми Ғариповты алып, ниндәйҙер йөрәгем тетрәнеп, үҙем аңламайым, ну йәнәм һиҙә бит минеке, минеке тип, понимаете? Шуға йырҙар китте, ул һуңғы осрашыу, инәкәйем, ни хәл генә яҙға ҡайын, килдем һиңә, килдем дуҫҡайым. Шуға Венер ҙур иттереп һиңә рәхмәт. Шулай итеп ҡаршы алығыҙ, дуҫтар, Аҡ йондоҙ төркөмө. Теләйһегеҙме? Нәмәләр генә булманы ул поезда, ой Алла. Юлдар буйлап, уйлар уйлап, алып китеп барғанда, көтмәгәндә осраштыҡ беҙ. Йылдар уҙғас бер таңда. Хуш бул әйҙәң, хуш һөйөклөм, хуш бул минең бәхетем. Хуш хыялым, хуш өмөтөм, хуш тәүге мөхәббәтем. Күрешмәне, һөйләшмәне, поезд ҡуҙғалып китте. Тик йөрәккә яҡын тауыш утлы ҡуҙғалып китте. Хуш бул әйҙәң, хуш һөйөклөм, хуш бул минең бәхетем. Хуш хыялым, хуш өмөтөм, хуш тәүге мөхәббәтем. Мәңге ҡайтмаҫ, ҡабатланмаҫ, тауышың ғына ҡалды. Ғүмергә мин онотмамын, һағынырмын был таңды. Хуш бул әйҙәң, хуш һөйөклөм, хуш бул минең бәхетем. Хуш хыялым, хуш өмөтөм, хуш тәүге мөхәббәтем. Ҙур рәхмәт. Шуға күрә тормошта булған мөхәббәтегеҙҙе, осратҡан мөхәббәтегеҙҙе бер ваҡытта ла юғалтмағыҙ. Яратышып йәшәгеҙ. Бәхетле булығыҙ. Аҡ йондоҙ төркөмө. Ак йолдыз төркеме, зур рәхмәт. Ул елларда Гөлдер хәтерләйһең микән? Аранжировка эшләүчеләр улар бармак белән генә һанарлык була торгайнылар, шулай бит? Э, шул көндәрдән алып бүгенгәчә иң емешле э, шундай осталарның береһедер мөгаен ул Руслан Нигъмәтов. Менә уйлап кына карагыз әле. Уның хезмәт емешләре аша нисәмә йырсы популярлык яуланы. Дивана төркемен төҙөгәс тә, тәүге йырын ҡыҙына бағышлай. Әле инде ҡыҙы Диана Питерҙа бишенсе курста уҡый, ул һаман да бәпәйем тип йырлап йөрөгән була. Ҡаршы алайыҡ! Башҡортостандың иң оҫта аранжировщиктарының береһе Шәйехзада Бабич премияһы лауреаты Руслан Нигъмәтов. Ҡайтып барам тыуған яҡтарыма Бик һағындым мин ауылымды һәм яҡын дуҫтарымды Төнгө хәбәр Әсхәттең гаражы Дуҫтарымды күрергә шатмын Әйҙә күтәрәйек берҙе Дуҫтарым, мин һеҙҙең өсөн йырлайым Сит яҡтарҙа мин гел һеҙҙе уйлайым Һеҙгә һаулыҡ һәм бәхеттәр теләйем Һеҙ янымда булһағыҙ ҡайғырмайым Дуҫтарым, мин һеҙҙең өсөн йырлайым Сит яҡтарҙа мин гел һеҙҙе уйлайым Һеҙгә һаулыҡ һәм бәхеттәр теләйем Беҙгә бергә булыр кәрәк Был донъяла төрлө саҡтар була Ҡыйын ваҡыттарҙа кем килер Тик яҡын дуҫтар ғына Һин ҡайғырма Үткән яңылыштарға Үҙгәрештәр булыр, мин беләм Ғүмер дауам итә Дуҫтарым, мин һеҙҙең өсөн йырлайым Сит яҡтарҙа мин гел һеҙҙе уйлайым Һеҙгә һаулыҡ һәм бәхеттәр теләйем Һеҙ янымда булһағыҙ ҡайғырмайым Дуҫтарым, мин һеҙҙең өсөн йырлайым Сит яҡтарҙа мин гел һеҙҙе уйлайым Һеҙгә һаулыҡ һәм бәхеттәр теләйем Беҙгә бергә булыр кәрәк Бала саҡтан бер мәҡәл иҫемдә Ниндәй ҡыйынлыҡтар булһа ла дуҫтарыңды һаҡла Дуҫтарым, мин һеҙҙең өсөн йырлайым Сит яҡтарҙа мин гел һеҙҙе уйлайым Һеҙгә һаулыҡ һәм бәхеттәр теләйем Һеҙ янымда булһағыҙ ҡайғырмайым Дуҫтарым, мин һеҙҙең өсөн йырлайым Сит яҡтарҙа мин гел һеҙҙе уйлайым Һеҙгә һаулыҡ һәм бәхеттәр теләйем Беҙгә бергә булыр кәрәк Дуҫтарым, мин һеҙҙең өсөн йырлайым Сит яҡтарҙа мин гел һеҙҙе уйлайым Һеҙгә һаулыҡ һәм бәхеттәр теләйем Һеҙ янымда булһағыҙ ҡайғырмайым Дуҫтарым, мин һеҙҙең өсөн йырлайым Сит яҡтарҙа мин гел һеҙҙе уйлайым Һеҙгә һаулыҡ һәм бәхеттәр теләйем Беҙгә бергә булыр кәрәк Руслан Нигъмәтов. 1991 йылда Хәйбулла районы Аҡъяр ауылында барлыҡҡа килгән Рух төркөмөнә нигеҙ һалыусы Газинур Биктимеровты әле лә яҡшы хәтерләйҙәр. 90-нсы йылдарҙа Рух төркөмө ысын мәғәнәһендә рухты сағылдырып тора ине. Әлеге ваҡытта ла ижад итеүсе, ижад итеүҙән туҡтамаған был егеттәр күптән түгел Өфөлә хатта үҙҙәренең юбилей концерттарын да уҙғарҙы. Ҡаршы алығыҙ Рух рок төркөмө! Тулған ай бер мәл тәҙрәңдән Иркәләр сәстәреңдән Мин дә ай бит шул нурҙарҙан Керермен төштәреңә Яҙмышымда һин берҙән-бер Өмөтөм, мөхәббәтем Бәғрем һинһеҙ йәшәй алмам Яныңда ла була алмам Берҙән-бер мөхәббәтем Һине күрер өсөн килдем Ашҡынып яндарыңа Кире ҡайтын тип күңелем Йәшлегем таңдарынан Яҙмышымдан һин берҙән-бер Өмөтөм, мөхәббәтем Бәғрем һинһеҙ йәшәй алмам Яныңда ла була алмам Берҙән-бер мөхәббәтем Яҙмышымда һин берҙән-бер Өмөтөм, мөхәббәтем Бәғрем һинһеҙ йәшәй алмам Яныңда ла була алмам Берҙән-бер мөхәббәтем. ҡайғырма, көстәрем бөткән. Һин хаттар яҙма, яратам тигән. Юҡты ҡайғыртма, мөхәббәт үткән. Әйткән һүҙҙәрҙе кире алып булмай. Үткән юлыма мин ҡайта алмайым. Шатлыҡ йондоҙо яна алмай һүнде. Хаттарҙы яҙып утҡа ташлайым. Һин хаттар яҙма, яратам тигән. Юҡты ҡайғыртма, көстәрем бөткән. Һин хаттар яҙма, яратам тигән. Юҡты ҡайғыртма, мөхәббәт үткән. Хаттар яҙма, хаттар яҙма, яратам тигән, яратам тигән. Юҡты ҡайғырма, юҡты ҡайғырма, көстәрем бөткән, көстәрем бөткән. Һин хаттар яҙма, һин хаттар яҙма, яратам тигән, яратам тигән. Юҡты ҡайғырма, юҡты ҡайғырма, мөхәббәт үткән, мөхәббәт үткән. Рәхмәт. Әлбиттә, бер-берегеҙҙе онотмағыҙ, хаттар яҙышып тороғоҙ. Qanatlarında iltep dur. Рух төркөмө. Рух төркөмө егеттәре! Афарин! Киләһе йырсы менән мин бер театрҙа эшләйем, Милли йәштәр театрында. Уның менән гастролдәрҙә йөрөү шул тиклем еңел. Бына йырҙары шул тиклем дәртле, ут сәсрәтеп тора. Ә үҙе тып-тыныс. Тыныстың да аръяғы, Гөлсөм. Бына шундай бер хәл иҫкә төштө. 20 йыл элек ошо бинала, ошо сәхнәлә Венерҙың сольный концерты бара. Мин ул концертта уның менән дуэттар йырларға тейешмен һәм аралаштырып шунда араһында йырлап йөрөргә тейешмен инде. Афишала икебеҙҙең исем, икебеҙҙең фото. Көндөҙ мин Шишмә районына барып тиҙ генә съемкала төшөп киләм дә, кискеһен уның менән концертта йырларға тейешмен. Шишмәгә барғайным, кәмә ауып, декабрь башы концерт ҡайғыһы бөттө, һыуға бата яҙып. Шунан бер заман сотовый телефондар юҡ ул заманда, бит. Венер белмәй минең анда нимә эшләп атҡанды. Бер йыр йырлай ҙа көтә, икенсе йыр йырлай ҙа көтә. Бер концертты тулыһынса үҙе күтәргәндән һуң, концерт бөтә, эйе, иртәгәһенә мин килеп еттем. Күҙ алдына килтерәгеҙме, бына нисек булған икән тип. Исмаһам бер генә ауыр һүҙ әйтһәсе. Ярай инде батып үлмәгәс тине. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, беҙҙең һеҙҙең яратҡан йырсығыҙ Венер Камалов! Ана бит ул нисек дәртле. Осраттым мин һине сит ерҙә, онталмайым әле хәҙер ҙә. Осраттым мин һине сит ерҙә, онталмайым әле хәҙер ҙә. Һинең ҡара күҙҙәр, бөҙрә тулҡын сәстәр, наҙлы тауышың һаман иҫемдә. Һинең ҡара күҙҙәр, бөҙрә тулҡын сәстәр, наҙлы тауышың һаман иҫемдә. Төшкә керә Стамбул, төшкә чики-чики-чики-чики-та, шәреф ҡыҙы Сөмбөл, шәреф чики-чики-чики-чики-та. Түҙә алмай йөрәк уға кәрәк бар минең яныңа. Түҙә алмай йөрәк уға кәрәк бар минең яныңа. Белмәйем ни булды йәнемә, ашҡына ул һинең яныңа. Белмәйем ни булды йәнемә, ашҡына ул һинең яныңа. Беҙҙең бергә булған көндәрҙе һағынам, солтан ҡыҙы һиңә табынам. Был донъянан биҙеп һине генә уйлап, ерҙән атлағанда абынам. Беҙҙең бергә булған көндәрҙе һағынам, солтан ҡыҙы һиңә табынам. Төшкә керә Стамбул, төшкә чики-чики-чики-чики-та, шәреф ҡыҙы Сөмбөл, шәреф чики-чики-чики-чики-та. Түҙә алмай йөрәк уға кәрәк бар минең яныңа. Түҙә алмай йөрәк уға кәрәк бар минең яныңа. Төшкә керә Стамбул, төшкә чики-чики-чики-чики-та, шәреф ҡыҙы Сөмбөл, шәреф чики-чики-чики-чики-та. Түҙә алмай йөрәк уға кәрәк бар минең яныңа. Түҙә алмай йөрәк уға кәрәк бар минең яныңа. Бар ғаләмде гиҙеп сыҡтым мин, күңелемдә булдың бары һин. Бар ғаләмде гиҙеп сыҡтым мин, күңелемдә булдың бары һин. Урлап алып китәм, үҙемдеке итәм, аҡыл ҡошом, бәхтем, алиһәм. Бергә була алмаһаң, был донъянан китәм, мин һине яратмайым тиһәм. Беҙҙең бергә булған көндәрҙе һағынам, солтан ҡыҙы һиңә табынам. Төшкә керә Стамбул, төшкә чики-чики-чики-чики-та, шәреф ҡыҙы Сөмбөл, шәреф чики-чики-чики-чики-та. Төшкә керә Стамбул, төшкә чики-чики-чики-чики-та, шәреф ҡыҙы Сөмбөл, шәреф чики-чики-чики-чики-та. Түҙә алмай йөрәк уға кәрәк бар минең яныңа. Түҙә алмай йөрәк уға кәрәк бар минең яныңа. Төшкә керә Стамбул, төшкә чики-чики-чики-чики-та, шәреф Ҙур рәхмәт. Венер Камалов. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Венер Камалов. Минең шул тиклем хөрмәт иткән ижадташ дуҫым. Рәхмәт, Венер. Башҡорт эстрадаһы яңы үҫешкән ваҡытта дәрттәре ташып торған йәш артистарға еңелдән булманы. Бөгөнгө сығыш яһаусы һәр бер төркөм ауырлыҡтар аша үткән. Эйе, республиканың төрлө ауылдарынан баш ҡалаға килеүсе егеттәрҙе ҡала тормошо төрлө яҡтан һынаны. Әммә ләкин улар башҡорт эстрадаһына ҙур эҙ ҡалдырҙылар. Шуларҙың береһе барығыҙ ҙа йырҙарын яттан йырлайһығыҙ. Легендар Дәрвишхан рок төркөмө. 1991 йылда Хәйбулла районында төҙөлә. Төркөмдә 6 саф башҡорт егете. Йәш музыкант Альберт Ғәббәсов көйҙәр яҙһа, һүҙҙәрен талантлы Дим Ҡоләхмәтов ижад итә ине. Бөгөнгө көндә Дим Ҡоләхмәтовтың йырҙары яңынан яңғыраясаҡ. Рәхмәт ҙур итеп. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тамашасылар. Беҙҙең кеүек ретро һөйөүселәр. Күгәреп яталар Ирәндек тауҙары, Илемдең ҡуйы урмандары, Йәм-йәшел туғай ҡырҙары, Сылтырап аҡҡан шишмәләре Беҙгә ҡалған ата-әсәләрҙән. Беҙ уны һаҡлайыҡ, дуҫтар, Килгән йәшлеккә. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Эй, Уралыбыҙ, онотма ҡурай моңон. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Эй, Уралыбыҙ. Анам бөтмәҫен булған Урал байлығы, Илемдең моңло көйҙәре, Халҡымдың булған бейеүҙәре, Ҡурайҙың моңло көйҙәре Беҙгә ҡалған ата-әсәләрҙән. Беҙ уны һаҡлайыҡ, дуҫтар, Килгән йәшлеккә. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Эй, Уралыбыҙ, онотма ҡурай моңон. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Эй, Уралыбыҙ. Ирек, әйҙә! Хәлдәр нисек, дуҫтар, ишетелмәйһегеҙ? Ола, молодцы, афарин! Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Эй, Уралыбыҙ, онотма ҡурай моңон. Эй, Уралыбыҙ. Рәхмәт, молодцы! Уралыбыҙ. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Эй, Уралыбыҙ, онотма ҡурай моңон. Эй, Уралыбыҙ, беҙҙең бай илебеҙ. Эй, Уралыбыҙ. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Улап кителде, ғәфү итегеҙ. Нисек барһаң, тик шулай бул. Фонариктарығыҙҙы алып яндырһағыҙ, беҙ элек теге зажигалкалар яндыра торғайны. Нисек барһаң, тик шулай бул. Оҡшама бүтәндәргә. Теләгәндә иркәләп ал. Әрләгең килһә әрлә. Барһың, тик шулай бул. Ҡыланма, ҡыландырма. Ҡыҙ юлда ла борғолана. Бары тик йылан ғына. Һағынғанда һағындым тип һырыл муйындарыма донъяларымды онотоп ял ит уйындарыңда шатланғанда шарқылдап көл хәсрәтең булһа ҡайғыр үҙең янһаң һин мине лә ялҡының менән яндыр. Бергәләп. Шатланғанда шарқылдап көл хәсрәтең булһа ҡайғыр үҙең янһаң һин мине лә ялҡының менән яндыр. Ә хәҙер дискотека, бейебеҙ баба! Шатланғанда шарқылдап көл хәсрәтең булһа ҡайғыр үҙең янһаң һин мине лә ялҡының менән яндыр. Ҙур рәхмәт. Дәрвишхан төркөмө. Афарин, егеттәр, афарин. Ә әле сәхнәгә саҡырасаҡ төркөм хаҡында күп һөйләргә була. Башҡортостандың иң дәртле, иң рухлы егеттәренән торған был төркөмдө беҙ ҙә белмәгән бер кем дә юҡтыр. Улар халыҡтың рухын күтәрҙе. Һәр бер йырҙары уларҙың тарих. Уларҙың идеологияһы туҡһанынсы йылдар өсөн ныҡ кәрәк ине. Ҡайҙа һеҙ башҡорт егеттәре тип улар йырлаған ваҡытта бөтә зал ырғып тороп улар менән бергә йырлай бейей торғайны. Ә инде концерттар ваҡытында мәҙәниәт һарайҙарының директорҙары залды емереп ҡуймаһындар тип дер ҡалтырап тора торғайнылар. Ул ваҡытта башҡорт эстрадаһына һүнмәҫ йондоҙ булып килеп инделәр һәм әлегәсә балҡыйҙар. Легендар Карауан Һарай төркөмө. Тәҙрәмде астым баҡсаға, унан миңә миләш башҡаға. Тәҙрәмде астым баҡсаға, унан миңә миләш башҡаға. Миләшкәйем, һиңә килешәйем, тоғролоҡто бары ҡышһынай. Миләшкәйем, һиңә килешәйем, тоғролоҡто бары ҡышһынай. Баланы көҙҙөң һалҡынын, тоймаймын һинең ялҡынын. Баланы көҙҙөң һалҡынын, тоймаймын һинең ялҡынын. Миләшкәйем, нишләп өндәшмәйһең, ниңә шулай һуңлап балҡының? Миләшкәйем, нишләп өндәшмәйһең, ниңә шулай һуңлап балҡының? Турғайҙарҙан башҡа ҡош ҡунмай, түҙерһеңдер нисек бошонмай. Турғайҙарҙан башҡа ҡош ҡунмай, түҙерһеңме нисек бошонмай. Миләшкәйем, һиңә килешәйем, тоғролоҡто бары ҡышһынай. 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 Йырҙың авторы Махмут Нәҙершин. Заманалар булған шул, күпте күргән, Халҡыбыҙ Ата-баба күргән михнәтте ниңә һуң онотабыҙ? Ҡайҙа һеҙ, ҡайҙа һеҙ, һай башҡорт егеттәре? Ҡайҙа һеҙ, ҡайҙа һеҙ, Уралым бөркөттәре? Ай-һай, һай башҡорт егеттәре, эй, Уралым бөркөттәре. Егеттәр яуға сапҡанда арҡаһында уҡһада, егеттәр яуға сапҡанда үҙҙәре лә уҡһыма. Ҡайҙа һеҙ, ҡайҙа һеҙ, һай башҡорт егеттәре? Ҡайҙа һеҙ, ҡайҙа һеҙ, Уралым бөркөттәре? Ай-һай, һай башҡорт егеттәре, ай-һай, Уралым бөркөттәре. Кешеләр онотмайыҡ Кинйәне, Салауатты. Кешеләр онотмайыҡ Каруан һарай, таш йортто. Беҙҙең өсөн ваз кискән, ялғандың юлын киҫкән. Кешеләр онотмайыҡ шул ир-атлы башҡортто. Ҡайҙа һеҙ, ҡайҙа һеҙ, һай башҡорт егеттәре? Ҡайҙа һеҙ, ҡайҙа һеҙ, Уралым бөркөттәре? Ай-һай, һай башҡорт егеттәре, һай башҡорт егеттәре. Салып сығып салбыуаттар аша, зат сындырып суйын саҡтарын, ұраны һалып илгә һайт Салауат, мәңгелеккә әйҙәй саҡтарын. Ай-һай Салауат, тыуған илдең ҡото, ай-һай Салауат, тыуған илдең уты, ай-һай Салауат, башҡортондоң ҡаны, ай-һай Салауат, үҙ халҡындың даны. Салават, үҙ халҡыңдың даны. Ай-һай, Салават, тыуған илдең ҡыҙы. Ай-һай, Салават, тыуған илдең уты. Ай-һай, Салават, башҡортомдоң ҡаны. Ай-һай, Салават, үҙ халҡыңдың даны. Ай-һай, Салават, тыуған илдең ҡыҙы. Ай-һай, Салават, тыуған илдең уты. Ай-һай, Салават, башҡортомдоң ҡаны. Ай-һай, Салават, үҙ халҡыңдың даны. Караван һарай егеттәре! Рәхмәт! Байрам менән! Бөгөнгө йырҙар барыбыҙҙы ла онотолмаҫ дәүерҙәргә алып ҡайтҡандыр. Улар халыҡтың рухын күтәрҙе. Ул саҡтағы башҡарыусылар өс йыр йырлап йондоҙ булып, өс көндә онотола торған йырсылар түгел, ә 30 йыллап хәтерҙә ҡалған йырсылар. Сөнки уларҙың һәр береһе Башҡортостан эстрадаһына үҙ өлөшөн, үҙ яңылығын индерергә тырышты. Һәм республика етәкселеге яғынан да сәнғәткә иғтибар ҙур ине. Әйткәндәй, әле киләсәктә лә эстрада сәнғәтенә тағы бик күп асыштар, балҡыштар, үҫештәр булыр тигән өмөт уянды. Тимәк, 90-нсы йылдарҙы йөрәктәрҙә һаҡлайбыҙ һәм Алға атлайбыҙ. Киләһе осрашҡандарға тиклем һау булайыҡ.